koko hakat fronteira ho ilegál hodi bá sa'e sintu ba grupu arte marsiál balu. Iha Indonézia, ekipa konjunta identifika joven na'in 16 husi munisípiu Likisá. Komandu PNTL liuhusi portavós komandu realiza konferénsia imprensa iha Komandu Jerál Caicoli Dili, tersa-feira ne'e, loron 1 fulan Jullu tinan 2025, relasiona ho joven balun ne'ebé koko hakat fronteira ho ilegál hodi bá sa'e sintu iha nasaun viziñu Indonézia foin lalais ne'e. Ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Unidade Patrullamentu Fronteira no Servisu Informasaun deteta no asegura ona joven na'in 16 husi munisípiu Likisá, ne'ebé koko atu hakat fronteira ho ilegalmente hodi bá sa'e sintu grupu arte marsiál balun. Iha territóriu Timor-Leste laran tomak, ohin hamutuk ho ha'u, Superintendente João Belo dos Reis, Xefe Relasaun Públika, no investigadór husi DIC nian, hakarak hato'o informasaun relevante ba maluk sira atu akompaña no atu hatene. Primeiru, iha dia 17 de junho de 2025, iha oras tuku 11 kalan, ekipa konjuntu husi Unidade Patrullamentu Fronteira no Servisu Informasaun deteta no asegura joven hamutuk 16, ne'ebé mai husi munisípiu Likisá, sira detein ou sira prende, sira halo impedimentu ba sira tanba tenta atu hakat ba fronteira sorin, hodi tuir serimónia graduasaun ba grupu arte marsiais balun. I segundu informasaun, loron hanesan iha tuku 8 dadeer, UPF mós asegura sidadaun feto ida ho inisiál ANC, feto ne'e deskonfia fasilita pasajen sasán kontrabandu husi Indonézia mai iha ne'e, sasán ne'ebé mak UPF prende maka farda grupu arte marsiais balun. I sasán depois UPF prende, submete mós ba iha prosesu investigasaun. Ekipa konjunta halo identifikasaun ba joven sira husi munisípiu Likisá iha loron 17 fulan Juñu tinan 2025, mais ou menus tuku 11 kalan oras Timor-Leste. Aleinde ne'e, ekipa konjunta mós kaptura sidadaun feto ida ne'ebé deskonfia fasilita pasajen sasán kontrabandu husi Indonézia mai Timor-Leste. Sasán hirak ne'e maka farda grupu arte marsiais nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.